Thank you.
Tere noored, tere õpetajad. Täna 221 aastat tagasi kirjutas üks noormees nimega Kristjan Jaak Peterson, kas siis selle maa keel laulu tuules ei või taevani tõustes üles igaviku omale otsida. Täna tähistame Kristjan Jaak Petersoni sünnipäeval emakeele päeva ja veel arvudest. Täna 54 aastat tagasi lõpetas Venemaal põhikooli noormees nimega Vladimir. Tal oli hea tunnistus, aga sellist ainet nagu inimlikkus sellel tunnistusel ei olnud. 21. juunil on vist see päev, kui tunnistused antakse, ehk 100 päeva pärast, ei anta tunnistusel hinnet inimlikkusele. Ometi ma olen kindel, et te olete koolis ja elus seda õppinud. Ja uskuge mind, see on väga vajalik aine. Seda on elus väga vaja. Vladimir on selles aines tänaseks lootusetult läbi kukkunud, aga teie, noored, ärge unustage. See on tähtsam kui kõik muud hinded kokku. Suur rõõm, et me saame siin täna koos olla. Ja tänasest hakkab kerima lähemale teie lõpuaktuse päev. 100 päeva veel. Igaüks saab ise otsustada, mida nende päevadega koos endaga veel kaasa võtta. Kui nüüd sümboolselt mõelda, et haridus avab uksed, aga uste avamiseks on vaja võtmeid. Kindlasti elutarkus ja koolitarkus annab juurde neid võtmeid. Ma soovin, et nende uste avamiseks oleks teil korralik võtmekimp, kus on ikka palju võtmed. Igaüks oma näoline. Aga lisaks nendele võimalustele ja valikutele see ühtekuuluvustunne. Ja võib-olla see on midagi sellist, mida me vahest võtame isenesest mõistetavana. Aga kui on raskused või kriisid, siis see tuleb uuesti meelde, kui hinnaline on õlg õla kõrval seista. Ja kui te kunagi tulete koolikokkutulekule, siis tunnete head tunnet oma koolikaaslasi taas näha. Et see hea tunne oleks, selleks ongi praegu õige aeg, viimane aeg, 100 päeva, sillutada seda teed ühtsustundele. Me hoiame nõnda ühte kui heitunud mesilaspere. Ja läheme läbi mere. Ja läheme läbi mere. Mis tõuseb me vastu tige. Ja läheme läbi mere. Ja muud me ei vaja tuge. Ja muud me ei vaja tuge kui üksteise selged õlad. Ja muud me ei vaja tuge. Kui ühised rõõmsad võlad, kui ühised rõõmsad võlad, mis üheskoos tuleb meil kesta, need ühised rõõmsad võlad, neid meri ei saa meil pesta. Meil on olemas ilus eesti keel ja meil on olemas tema sõsar, hiiu keel. Hoiame eesti kultuuri, siis jääb elama ka Eesti riik. Soovin teile palju võimalusi, tarkust, et valida õige võti uste avamisel ja kõige tähtsam ühtekuuluvustunnet. Ilusat õhtut! Ootamas on mind, nii hea, nii hea on veel.
tervist , toredad üheksandikud ja austatud koolipere . Mina olen siis Andres ja olin kokandusmeeskonnas . Tegime koostööd Tallinna teeninduskooli õpetajatega ning kasutasime võimalikult palju kohalikku toorainet . Valmisid siis järgmised suupisted , milleks olid hiiumaine suitsukala kreem krõbedas rukkikorvikeses , roast beef Hiiumaa leival mädarõika kreemiga , hõbekala marineeritud räimed sinepikreemiga ning vutimunaga , lebaniidi mahetalu kitsepiimajuust isetehtud aprikoosimoosiga , minikorvike kohupiimakreemi ja astelpaju keeliga ja Taago Perri mahemustsuste trühvlid . Tuhmi merdi äranda näen , kuid õhtul varjun maas , ma joobun taas . See tunne kordub iga päev ja õnn meil püsib kuum ja ikka uus . Videvik ühte seome pilgud , kõik hõõgub meis , sädeme vihma silmis , vilgub , on lootus neis . Ma ootan purpurtundi , käes on kohe see ja võlub ka meil siis ämaröö . Ma ootan purpurtundi , käes on kohe see ja sul meie ämaröö . Aitäh teile! Need tüdrukud teavad kõike, need tüdrukud teavad kõike ja nüüd poisid ka! Need tüdrukud teavad kõike, need tüdrukud teavad kõike, head tüdrukud teavad kõike, on meeste ootuse, kui jäljed ranna liivad. Ja jah, kes teaks Andrei partiid? Teate, võtke kõik. Meil on, sina laulad või? Davai. Räägi, mis nüüd saab, räägi, mis nüüd saab, me tulnud segi taas, kui see on alas praad. Räägi, mis nüüd saab, räägi, mis nüüd saab. Räägi, mis nüüd saab, räägi, mis nüüd saab. I'm falling into you. Thank you.
sammu välja poole, kaks sammu sisse poole, kaks sammu välja poole, plaks ja parem käsi plaks ja vasak käsi plaks ja parem käsi vahetus. Sammu sisse poole, kaks sammu välja poole, kaks sammu sisse poole, kaks sammu välja poole, plaks ja parem käsi plaks ja vasak käsi plaks ja parem käsi vahetus. I'm done.